Kalupa na San Agustin, ibilang mu keng anting anak mu, king kayapan mu keng anianan, king lupa ning Dios mu ke itangan. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O pansitan ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ginu, busan mu wari pu ring labi ku. Ku ing makayabung puri mu. Kapanisian, itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uli kang Dios ku. Mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kayapan. Nining menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miuman mikasala. Lain kung lisian kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Mangikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailasat pangamate mu king krus. At ing pusu kung madbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Mangga na itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Iya na sa. Panalangin kang Santa Monica, itangan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monica, ing asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor at ibpa ning Santa Iglesia, i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mangawalaglit, uli ning kasalanan. Abinarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan a ding katubale. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ing upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman kayi banua. Antimo ing pamiyabe mu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita dalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Iya nasa. King pung mapilan a pinandit a katahimikan, sambitan tala ngeni ing kekatamung pansariling kapagnasan a buri tang labangnan king pamamilatan nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Sadya ra, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Pamupus a panalangin. O mapamakalulung Dios, tula la ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak na i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad. Uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampo ning Espiritu Santo. Iya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Inyang medalaga na ka, kaingatan digdan mu pa, mahinhin matindi man ka, at mapamintung alang kapara. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatang pung pasariling kapagnasan kaniting misa, yayabe tala na, daraun tala na pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Jose Pepe Hison, Chris at Rona Gomez and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, William and Patricia Velasco, Josie Perez, Wilma Masaganda, Juanita Nosawa, Lilia Lising, Joey Tenco Sabile, Melba Basilio, Bang Hilario, Dom Martin Gomez, Alejandro Reyes, Elenita Panagan, Iluminada Tañedo, Erlinda Salas, Elisa Villegas, Ann Masaganda. Para king aldo dang kebaitan di Father Mario Sol Gabriel, Vivian Liwanag Tonggol, Kyle Ethan Ortiz. Special intention nang William and Patricia Velasco, Brian Yusi Pineda, Glenn David and family, Marcos Garcia. Para king malalagwang kapaldanan di Father Larry Miranda, Father Arnold Rivera, Father Enrique Lusung, Ligaya Nucup, Josie Pinlac, Rafael Du, Raul Gopez, Marlita Palomares, Melencio Sambile, Willie Santiago, Walter Junior Stantz. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Domingo Junior, Conchita, Aurora, Nestor, Reynaldo, Nenita, Purificacion, Magdalena, Leonor, Emmanuel, Magno, Ricardo, Antonino, Brigida, Angelita, Romeo, at ding maldang kaladua king purgatorio. Bale na pari, bale na ari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya munye, ganap a patutu, king kayang daya, mewas melinis, king kasalanan at sablang dungis, sala ning yatu at kayang asin, ya ning kayausan, ya ning dikilan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. At panibayung aldo, panibayung pag-asa, panibayung grasya, panibayung pamanantabe ning Ginu kekatamu ngan. Nya sukat bayu tayung pisan ini, marap ta kaya bang pasalamatan ya't idaun. Nya ban tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan ta la pa't pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran pamilunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang maganaka, agyang karing alang pasalamat at marawak, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mamatul karing e manatul karing aliwa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang malugud at memili kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, e ro asukad ding amanu ring angganan ning lugud para karing mibait pasibayu king bayung bie kang Kristo Jesus. Iyangat mu kami lagpas karing angganan a tatakdan na niting yatu, ban keta malaya keng lugud antimo ing tuturu nang Kristo, at atagpuan mi ing kekeng tula king kekang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing taung Colosas. Kapatad, ikayu ing balen a mepasubali ning Dios. Kaluguran na kayu at pinili na kayu. Uli nita, kailangan kayung miblas king laus pusung kapaglulusan, king ganaka at kababan lub, king kamu at kapibabatan. Mipapanupaya kayu at mipapamatawad kapilan man atin yang paginakit ing ninuman king aliwa. Pepatawaran na kayu ning Ginu, inya ikayu man sana mipapamatawad kayu. Idagdag yu kaniti ing lugud, uling iti ya ing bubugud king ganap a pamisanmetung. Mag-ari sa karing pusu yu ing kapayapan nang Kristo. Uling para kaniti kayu mengayaus, misasanmetung anting galame ning metung mung katawan. Maging mapasalamat kayu sana. Ing amanu nang Kristo labis-labis sanang manatili karing pusu yu. Mituturuanan kayu at miyuyusukan king mitmung kabiasnan. Kambe ning kapasalamatan a makasalale karing pusu yu, dalitan ye ing Dios karing salmo at himno, ampong banal a dalit. Nanu mang sabian yu o daptan, gawan yu man king lagyu ning Ginung Jesus. King kapamilatan na, pasalamatan ye ing Dios a Ibpa. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian ye ing Ginu, ikong anggang mangisnawa. Purian ye ing Ginu, ikong anggang mangisnawa. Purian ye ing Dios king keyang templu. Purian yu ing sikanan na karin banua. Purian ye uli ring mayupaya nang dapat. Purian ye uling sakdal ya degulan. Purian ye ing Ginu, ikong anggang mangisnawa. Purian ye king tiup ding trumpeta. Purian ye kambe ring alpa at lira. Purian ye kambe ring tambul at king terak. Purian ye kambe ring alpa at fluta. Purian ye ing Ginu, ikong anggang mangisnawa. Purian ye kambe da ring pompiang. Purian ye kambe ring makalaksing a pompiang. Purian ye ing Ginu, ikayung sablang melalang. Purian ya ing Ginu. Purian ye ing Ginu, ikong anggang mangisnawa. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam kami karing amanu ning Anak mu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Ikayung makiramdam kanaku, sasabian ku kekayu, luguran yu la ring kekayung kasalang, daptanan yu lang mayap ding masama kekayu. Panuanan yu la ring manyumpa kekayu, at ipanalangin yu la ring manabusu kekayu. Nung timpaling de ing pisngi mu, iyarap mya naman ing kasumangid. At nung kuanan de ing kekang balabal, ibie me pati na ing kekang baru. Ibie mu kaninumang manyawad keka ing adua na. At nung kuanan ne ning aliwa ing bandi mu, e mu ne pasubli. Daptan mu karing aliwa itang buri mung daptan da keka. Nung ding malugud kekayu ila mang luluguran yu, bakit manaya kayu pang ablas? Agyang ding makasalanan, kaluguran da la ring malugud karela. At nung ding daraptanan yung mayap ila mu retang darapat mayap kekayu, bakit manaya kayung ablas? Agyang ding makasalanan, daraptan da ita. At nung ding makapamayad ila mung paparaman yu, bakit manaya kayung ablas? Agyang ding makasalanan, paparaman da la ring kalupa rang makasalanan, balang makasingil. E makanyan, sukat yu lang luguran ding kekayung kasalang, at daptan yu lang mayap. Mamaram kayu at e na kayu maninayang mibayaranan pa. King anti kaniting paralan, tanggap kayung maragul a ablas at maging anak na ko ning kakatas-katasan a Dios. Uling maganaka ya agyang karing alang pasalamat at marawak. Maging malunusan kayu, na makananu yang malunusan ing Ibpa yu. E yu atulan ding aliwa, at e na kayu naman atulan ning Dios. E ko mamarusa, at ing Dios e na ko parusan. Mamatawad kayu, at ing Dios patawaran na kayu naman. Dinan yu la ring aliwa, at ing Dios dinan na kayu naman. Tanggap kayu king ustung takal, masiksik, dakal, at maglapo ing miyabie kekayu. King sukad a pinyukad yu karing aliwa, karin na kayu naman sukdan ning Dios. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning po sa lahat. Umaga na naman. Ano bang mga ritual niyo pag umaga? El siguro, pagkagising, nagpapasalamat muna at nagising. Tapos pupunta ka ng banyo, no? Tapos siguro mag-aalmusal ka muna, no? Ano bang almusal? Piniritong itlog na may kasamang tuyo? Ano ba yung ideal na almusal, no? Sa inyo? Yung iba, baka American breakfast. Egg with bacon. Siyempre, hindi nawawala yung kape. Ganun nyo ba sinisimulan ang inyong araw? Ano? At siguro, katapos nun, magbibihis ka na para sa maghapong responsibilidad. Mamimili ka ng damit mo. Anong pipiliin mo doon? Kung hindi ka madre, siyempre, kasi isa lang yung damit ng mga madre. Ano? Siyempre, pipiliin mo yung gaganda ka at popogi ka. No? No? At sabi nga, sa paglisan mo sa bahay, wherever you go, always, hindi lang yung suot mo ang susuot mo, kundi wear your best smile. Sabi na. No, kailangan sinusuot mo rin yung pinakamagandang ngiti mo. No, no. At alam nyo, gustong-gusto ko po yun kasi yung English word ng to smile, eh, yung you wear it, wear. Suot, isuot mo. No? Sinusuot pala yung ngiti. No? Hindi man yung give your best smile, no? Kundi isuot mo yung pinakamagandang ngiti. No? Pati pala yung mga ngiti natin, eh, sinusuot. No? Siguro nga maganda yan. Saan man tayo magpunta, kailangan suot-suot natin ang pinakamatamis na ngiti natin. No? At sinusundan ng linyang ganyan ng pagsusuot ng mga sinusuot ay si San Pablo sa ating unang pagbasa, na ito ang dapat suot-suot nating lahat, tayong mga kinasihan ng Panginoon. Sabi niya, sabi ni San Pablo, "Uli na nita, kailangan kayung miblas king laus pusung kapaglunusan." Kailangan kayong magbihis. Bihisan niyo ang inyong sarili ng taus-pusong kapaglunusan, maawa, compassion, kaawaan, maawain. Isuot niyo ang kabaitan, ang kababaan ng loob, ang pagiging maamo, at pagiging mapagtiis, no? Kapibabatan is mapagtiis, no? Ano? At ang, in the end, sabi niya, isuot niyo ang pagmamahal, no? Ganda po ni, ano, ni San Pablo, no? At parang sinundan naman ng Panginoon sa ating ebanghelyo, no? Na ito rin ang dapat nating suot-suot, no? Sabi niya, tungkol din sa pagmamahal, no? Sabi niya, "Luguran yu la ring kekayung kasalang at daptanan yu lang mayap ding masama kekayu." Yan. Bilang mga kinasihan ng Panginoon, dapat yan ang palagi nating suot-suot, ang pagmamahal. At ang pagmamahal ay yung hindi lang yung mabubuti sa atin ang gagawa natin ng kabutihan, kundi maging yung mga masama sa atin. No? At yung kabaitan, sabi niya, sabi ng Panginoon dito, "Mamaram kayu at e na kayu manayang mibayaranan pa." Hindi ba kabaitan niya? Nagpahiram ka na, tapos wag ka nang aasa pang babayaran ka. No? Tapos sabi niya, meron pa dito, sabi niya, agyang ding, ay, hindi, ito. At nung ing daraptan yung mayap ila mu retang darapat mayap kekayu, bakit manaya kayung ablas? Ibig sabihin, yun, hindi lang yung mababait sa atin ang ating gawan ng kabutihan. Hindi lang sila ang ating pahiramin, kundi ultimo yung mga yung mga masama sa atin. Na, kaya ito po'y sukdulan ng kabaitan. At ito yung isang paalala sa atin ng Panginoon, dapat nating dala-dala, sinusuot saan man tayo magpunta. Yung mga ugaling ito, nauna nang binanggit ni San Pablo at sinang-ayunan naman ng Panginoon. And para sa akin po, yan ang pinakamagandang paraan to start our day. Not just a good breakfast, not just a good dress, not just wearing our best smile, but wearing compassion. Isuot ang pagiging maawain, isuot ang kabaitan, isuot ang pagiging mababa ang loob, kababaan ng loob, ang pagiging maamo, ang pagtitiis, lalo na ngayong panahon ng pandemya. At higit sa lahat, huwag kalimutan, balabalin natin ang ating sarili sa pagmamahal. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa ating mga kahilingan, tayong lahat na pinapayuhan ni San Pablo ng Panginoon ang laging suot natin ang magagandang katangian at pag-uugali sa buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, saupan mu kami." Ginu, Para king Santa Iglesiang mipagkatiwalan king obra ning pamakipagkasundu at kapayapan, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para king kekatang kapamisanan, misaup-saup ta sana para king pamagbalik da lub ding sabla, king pamanumbalik ta pusu, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para karing marimla king kasalpantayanan, pipatan ne sana ning Ginu ing balang metung karela, at dinan pamikatagun, makisanmetung king banal nang balayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para kekatamung makatipun keti, atuparan ta sana ing utus nang luguran tala ring kekatang kasalang, daptanan talang mayap ring masama kekatamu, at ipanalangin tala king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, manatili ka sana libutad mi, at pamilatan mu ring panalangin mi arapan ning Ibpa, ban ipagkalub ne ing sabla ming pamangailangan, ngeni't kapilan pa man. Amen. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, magpila tana pu king libutad. Ginung ing paligayan, peni katawan mu, alak ning mabie daya mu, a ina ning kekang kalayan, a ini tamu, Ginu, ing panigayan, a ini tamu, Ginu, ing panigayan. Manalangin kayu, pakamalan kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligayan ning keyang lagyu, ning kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana reting ain a daralan mi king kekang altar, at gawan mu sanang sakramentu ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. O king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Lelangan ming meto yatu a kekang babayu't parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud, at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya, mebie. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalung-lalu na di Conchita, Castor at Nestor, at ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Mapamintu king Amayang Talapangabus at mibug king Banal a Turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Iti pung mikakapatad, masia tamu ngan pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Ita ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Ita ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipnung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap para karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasiknangan mu kami kaniting saup king kekaming kaligtasan. Kapamilatan niting Eukaristia, pagkaluban mu sanang alang patanat a panyulung ing tune kasalpantayanan king mabilug a yatu. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meri ning kapagmasusyan tamu, meta nang ini king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan, gandang araw, marami pong salamat.